Silih Masuk Bakal menuju Tampang 2023 pada pertandingan keenam di malam hari akan sementara lepas Borga JR dengan Elang Galaksi. Borga JR menurunkan pemain Jason dengan nomor punggung 16, Erik dengan nomor punggung 26, Pepe dengan nomor punggung 11, Yong sebagai kapten dengan nomor punggung 2, Damian dengan nomor punggung 9, dan Enzo dengan nomor punggung 10. Elang Galaksi menurunkan pemain Gusti dengan nomor punggung 1, Lukas sebagai kapten dengan nomor punggung 10, Adi dengan nomor punggung 14, Rizky dengan nomor punggung 18, Rizky dengan nomor punggung 7, Fare dengan nomor punggung 29. Wasit yang akan memimpin pertandingan Gusti dan pencatur Bedilas dan Yong Endi. Selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas dan salam olahraga. Kapten. Bola ni, bola. Jalan, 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 jalan. Belum. Oleh siapa lu? Main tapi penalti kan masih gol. Ini jalan. Bola kawan, bola kawan. Biar, biar, biar. Aduh, yang mau dicas lagi. Cas, cas. Wih, cing, ada cing, cing, cing. Tahan, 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 tahan. Eh, mau tanya mau kas panas siapa nih, Kak Balon? Dia masih nonton. Kas panas katanya itu. Jadi pun Jalan, Jojo. Enak, enak, enak. Tenang, tenang. Bola, bola, bola. Lawan bola, lawan bola. Masuk saja. Ada di gawang. Ke sana, ke sana. Jam 9, 11 kan? Apa lagi? Bukan. Bulat. Bulat. Jalan. Duduk. Tarik balik. Terus. Ambil kembali kamu kacau terus. Di Kyoto, di Kyoto, DI, nanti beta kasih. 2 minggu kita malas. Iya. Tapi cari di Kyoto sa. Iya. Lagi. Kalo saya kan tabuka samua ini to. Jadi saya samua tabuka. Turun, turun, turun. Jalan. Jalan. Ya. Kalo klik di oke ini, hah? Ya. Hah? Nah, itu. Nah, kalo itu. Hah? Tidur. Bola, he. Bola, bola. Dua itu dua. Tarus, tarus. Mundur, mundur, mundur. Lagi. Tarus, tarus, tarus. Tarus. Jalan, jalan, tiga. Tarus, jang kalah, jang kalah. Tarus, tarus. Tarus, jang kalah. Ayo bantu, ah. Jang tiga-tiga. Jalan tiga. Awas. Skor berubah menjadi 1-0. Restoran. Viral. Dekat, dekat, dekat. Sabar, sabar, sabar. Ini bahaya deng ini. Dong pung apa, pandang enteng kali. Bola pantul. Tarus, tarus. Tahan, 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 tahan. Tahan, bro. Bagus, eh. Hei! Ayo, ayo, ayo. kalah. Biar, biar. Iya. Iya. Orang banyak pasti di muka. Orang. Jang dua. Ada bola, ada bola. Siap, kaka, siap. Nanti saya bayangin saja. Babak pertama selesai dengan skor sementara 1-0. Turut. Enti dua bola, Enti jangan bola. Datang langsung. Orang lari. Dua. Lagi, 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 lagi. Enji lagi, Enji. Datang. Main dolo, main, main, main. Datang, datang, Pepe. Dorang pigi. Ya. Hedi. Dua, tiga, yuk. Kalau diambil. Hei. Mulai, mulai. Bola out, bola out, bola out. Bola out, bola out. Bola out. Arif, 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 bola out. Pasti barang kas kaluar kartu e. Ini tinggal berapa? Domino. Selai. Siapa sih? Joker kau, joker. Putih bola. Teka, teka, teka. Pulang ke panas. Aki tu. 18 mundur. Dekat, dekat, angkat bola, angkat bola. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Ella Galaxy, keluar Sadin dengan nomor punggung 14, masuk Farel dengan nomor punggung 29. Main dolo, Nyong, jang kabur. Berdiri. Lari cepat. Sudah lama. Jang balik, jang balik. Aduh, mana Siti? Ade. Tunggu lah ya. Awas, tunggu ini kau. Baru jalan lewat tau. Tenang, tenang, tenang. Jalan, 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 jalan. Ada tang, ada tang. Kalah, dia cuma jawab kasih. Langsung dia. Ada bola, ada bola, ada bola. Ada kaki luar. Tahan bola, tahan bola. Bola gawang. Kalah, kalah, kalah. Turun, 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 turun. Baiklah, pertandingan di malam ini dengan skor akhir 1-0 dimenangkan.